Manipuri Sakat Wari haiba YouTube channel asida mayambu taramna ukchari karigumbada video asina nungaiba taragadi channel asibu subscribe usunbiramu mayam ngasi tagadoriba wari asigi ming chaubagi kaikhraba thamoigi nungshi warini mayam soiba yarosu ngakpigani adu oiba taragadi wari ase taminarasi. Matam amagi warini saraba karengi nungsa marakta nongma chauba moi manigi machanupi chaubagina mache chauba machega moigi college ta exam from apply to minarushi haidana chatui saraba karengi nusa maraduda waraduna chaubagi machena chaubada moy mani amagi yumda changlusi haina changlui chauba thongjil mapalda nupi ama tholakpa ui nupi ado chaubagi machegi mani adugi macha nupini chauba nupi adubu yenglubada thamoida kainoma pokhi chauba matomta kaino aigi thamoida pharoklibasibu haina khanki chauba mayumda halaklakanda laibakna tamlambaira kaino khangde chauba wakhalda nupi adugi maithongduta uki chauba aibu nupi aduga amungtang wari sanasirane haina khanki matam kharani haukhre adubu nupi aduga wari amungtang sanajaningki chaubana machida haijaraga nupi adugi phone number laukhirami adubu chauba karamna wari ase haugani khanbada matomta ikaijaki chauba nupa macha nabu kaidoubai ikairujadoino haina whatsapp da message thaba hauki matam kharani haukhre chauba nusijarakriba nupi adugi ming thoibi kawi thoibisu chaubaga wari sanaba horakpadagi chaubagi mataubu uraga nusiba poglaki chauba thoibibudi thamoi sengna nusijai nongmata thoibigi khonjelbu tadrabadi leiba ngamkhide thoibi masak matau fajabi nupi amani aduna chaubana atopa lamlanba nupana munkhikadra yamna pakhatjai chaubagi mayunggi mina chauba amadi thoibigi waribu khangkhirami adum oinama thoibigi mayunggi minasu chauba amadi thoibigi waribu khangki thoibi amadi chauba mayunggi mina yamna luna taujai mabanigi mayunggi mina haikhirami noi matam yamna watli ingang yamna oiri larik tamthakho hairami chauba yamna haraujaki matam kharanigi matungda thoibi matamgi yawalda wakal awonba kaya oirakhi chauba lairaba imungi machani aduna thoibiki kayimta labiba tawbiba ngamkhide thoibi nongmogi matamgi irangda chaubagi wakhalbu kauba adum oirakhi adubu chaubadi thoibitabu nusijai chauba college tai halakpa matamda thoibigi yumda hek changlami thoibi mobile da wari sunaba hek urami adubu chaubana chamna adum khalami thoibina chaubabu thosadaba haurakhi chaubana thamoida yamna nungairamde thamoi sengna nusiba haibado kaubanina chaubana call tauba matamdasu busy leiba thengnaba haurakhi thoibida hangba matamda thoibina khumi imanabiga wari sanabani chauba jingnabadi pokhi nongma chaubana thoibiyoigi mayumda chatlami chaubana thoibigi mobile pairi matamda call ama lakhi call adu lakpa matamda thoibi chendorakhi adubu call ado chaubana thangatpa hankhi nupa amana call adudagi hello hairakpa chaubana takhi chaubana hangi kanano haiduna aduda nupa aduna thoibi leibra haina humai chauba wa makha tage tobada thoibina mobile do munkhirami nupa aduna hojiki nupa dubu kanano hanglakpada thoibina yamna tapna aigi yambani kumki adubu wa ado chaubanadi tahauri warising ado tabada angakpa amaga loinana thamoi mihul chongba haurakhi nupa aduna thoibida mathangdagi hojiki
ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯟꯖꯈꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯨꯟꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯌꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯍꯪꯉꯤ, "ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯒꯦ?" ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ꯫" ꯆꯥꯎꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯊꯨꯡ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯤ, "ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥ?" ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯅꯪꯒ ꯃꯥꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯟꯅꯩꯌꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ." ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯤꯡꯈꯥꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯟꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ, "ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯦꯝꯃꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ꯫" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯥꯡꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ꯫